Уйбаан Афанасьевич Сосрядин дьиҥинэн кини Тааттаҕа төрөөбүт киһи. Ол гынан баран университеты бүтэрэн баран кэргэн, кэргэн ылан Мэҥэ Хаҥаласка кэргэнин дойдутугар олохсуйан хаалбыта. Онон кинини өссө Таатта киһитэ да диэн оччо улаханнык билэр киһи аҕыйах буолуохтаах билигин да бииргэ үөрэммиттэрэ эрэ өйдүүллэрэ буолуо. Уонна кинини наар Мэҥэ киһитэ диэн курдук өйдүүллэр этэ. Мин кинини аан бастаан Сэргэлээх уоттара диэн куруһуокка оскуола үөрэнэ сылдьаммын тиийбитим тохсус кылааска ол онно көрсүбүтүм. Оттон кинини уруккуттан да көрөн билэр этим. Били туохха эдэр суруйааччылар буоламмыт онно-манна көрсүһэрбит элбэх этэ. Үрдээх наһыыба, үрдээх бытаан, үрдээх сэмэй, кыра баҕайы саҥалаах, Үрдээх наа тугу эрэ толкуйдуу сылдьар курдук киһи этэ. Ол саҕана бастаан билсэрбит саҕана кини аҥардас хоһооннору эрэ суруйара. Ол хоһоонноро үрдээх үчүгэй хоһооннор. Наһаа элбэх тыла суох хоһооннор. Ол гынан баран мин биир хоһоону өйдүүбүн. Холобур, Хара ачыкы диэн хоһоонноох. Ол хоһоонугар эппит бу ото ол били хара ачыгырай туһунан буолбатах быһыылаах олоххо сыһыаннаан этэр. Бу сорох дьоннор олоҕу хара ачыкыныга көрөллөр. Мин биирдэ хараҕым саатан хара ачыкыны ыламмын кэппитим. Ол кэлэн баран орто дойдум барыта өлбөөдүйбүтэ. Онтон ыламмын бараан кэбиспитим ол хара ачыкым хаарга түспүтэ уонна хаарга сыппыта мэҥ курдук. Оннук киһи өйүгэр хаалар үрдээчэй баҕа обраһы оҥорбут этэ. Уоннаттан этиэм этэ, манна даҕайан эттэхпинэ, кини биир кинигэтэ тахсыбыта баара уоҕа мин университет бүтэрэрим аҕана 72 сыллаахха Күн диэки диэн кинигэтэ Чэчиргэ тахсыбыта. Элбэх кинигэтэ уох хоһоонньут быһыытынан, оттон суруйбут хоһооно олох элбэх буолуохтаах киниэнэ. Ол гынан баран хата үөрүөх иһин Настаа Варламова кини Уйбаан Афанасьевич тылларыгар хастарыыны суруйбута. Онтон саамай биллэр ырыалара «Баатара» диэн уонна «Охсуллубут ох сыта» диэн. Үрдээх үчүгэй ырыалары ыллыыр ким Настаа суруйан хаалларбыта, мелодиялара наһаа үчүгэйдэр, наһаа табыллыбыта. Онон кинини поэт быһыытынан ити билигин ити икки ырыата уонна атын да ырыалара аҕыйах оҕус ырыалардаах, ол ырыалара билигин кинини поэт курдук көрдөрөллөр диэн этиэххэ наада. Сөп. Оттон дьэ ол кэлэн баран кини.